Pamiarsa, Pinandita Jero Gede Kusno sane jenek ring Banyuwangi, Jawa Timur, ngamargiang upacara nuur calon nabe Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Amerta Buana Sari, Rempoa, Tangerang Selatan. Upacara nuur calon nabe wantah matetujon mlajahin indik kasulinggihan taler katureksain pinaka galah nangiang Hindu Nusantara. Putra Paseban saking Griya Amerta Buana Sari, Rempoa, Tangerang Selatan. Upacara nuur calon nabe puniki wantah matetujon antuk nunas pangajah-ajah indik kasulinggihan. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, ring sajeroning tetujon upacara nuur nabe antuk resmi ngadegang tur ngukuhang angga pandita utawi guru spiritual sane pinaka pahan edan upacara keagamaan. Upacara nuur calon nabe inggih punika calon sisya kasaksiang tur kasiagayang dados guru spiritual sane pacang nuntun umat Hindu. Pungkuran, Pinandita Jero Gede Kusno pacang malinggih dados sulinggih ring Jawa Timur, sapisanan matetujon antuk nangiang Hindu Nusantara. Astungkara, kembali titiang ingin menyampaikan bahwa kami sebagai parisada tentu sangat mensupport. Artinya keberadaan calon-calon sulinggih, karena kita lihat keberadaan calon sulinggih saking senusantara niki memang sangat diharapkan. Kan tentu umat niki istilahnya kebangkitan Hindu. Nah, niki ampura istilahnya karena semeton Jawi mangkin eling kembali, eling dengan leluhur, ngeten nggih. Sehingga keberadaan jero gede, jero mangku, keberadaan sulinggih, apakah nanti abhisekanya Romo Pandita Jero, nah, nanti Ida Nabi akan memberikan abhiseka, enten. Jadi prosesnya niki mangkin adalah baru dari jero gede akan menjadi seorang sulinggih, punapi pelaksanaan kesulinggihannya. Lianan punika, Ketua Pareman Walaka Provinsi Banten, Anak Agung Gede Anom Suwarta maosang, ring sajeroning munggah dados sulinggih, patut kadasarin antuk manah suci ning nirmala, lascarya ngayahin umat Hindu sanusantara. Kita jadi pedanda atau pandita membuat keributan di umat itu sendiri. Buatlah kedamaian, karena itu kesucian diri kita. Aturan kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa di dalam kita membina umat kita, supaya umat kita meyakini kehidupan beragama dan juga sebagai petugas-petugas kerohanian. Ini fungsi kita. Jangan sampai kita membuat terjadi perpecahan di umat itu sendiri. Itu sangat menyalahi aturan kita di dalam menjalankan kesucian hidup sebagai tugas kita menjalankan jnana di dalam kehidupan kita. Mohon sekali lagi, titiang atas nama jika ada kekeliruan. Lanturnyane, Ketua PSN Pusat Jero Gede Pastika ngaptiang, majeng Jero Gede Kusno ring sajeroning pamargin pangajah-ajahan kasulinggihan, mangdane ngutamayang tata titi susila sareng nabe. Melaksanakan bersama prosesi nuur nabe Jero Gede Kusno kepada Ida Pandita Dharma Putra Paseban dengan menyampaikan secara langsung yang didasari oleh ketulusikhlasan. Saya selaku Ketua Umum PSN Pusat hanya berpesan, apapun yang akan dilaksanakan sesuai dengan aguron-guron atau yang disebut dengan paran-paran Dharma, ajaran-ajaran di kepanditaan, silakan ikuti nabe Jero Gede. Mulai saat ini secara resmi tadi ritual sudah dilaksanakan, maka etika diutamakan. Karena sepinter apapun Jero Gede nanti menjadi sulinggih, kalau tidak hormat dengan nabenya, nilainya nol. Saking Rempoa, Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.